Alo i le sila maimoa mai foi a si o tatou atunuu i lenei foi vaega o le tauafiafi i le faaiu ai o feau ma tiute ma galuega. Tatou loloma ai i le tatou aulia o le Kerisimasi i lenei foi tausaga. Faiva alofilima aemaise foi le soifua galulue si o tatou atunuu i ona vaega uma. I paia faale-Talalelei, mamalu faale-atunuu, ia tainane le tatou valaauina le Malo. Faatalofa atu ai i le agaga faaaloalo i lenei foi vaega o lenei aso. E i ai le talitonuga maualuga, ia, o lo o manuia mea uma i faiva alofilima, feau ma tiute ma galuega o lo o feagai ai Samoa atoa. E le gata foi i Samoa nei, ia, a o le tapuai mamao mai i le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu, ia, o lo o lala ma papaaao i atunuu mamao. Malo le soifua manuia, ia, malo foi le lagi e mama. Faatalofa atu. Tatou polokalame masani, ia, o le talanoaga Taitai o le Malo ma le au tusitala. Faatalofa atu ai i le tatou mafutaga i lenei aso ia te outou uma, tatou au tusitala ma le au faasalalau, leitio faasalalau ma nusipepa. Faafetai le faatasi mai i le tatou polokalame. Ia, manatu o faalauiloaina lava o le faaiuga a le tatou faigamalo i lenei foi vaiaso. Ia, ma le faamoemoe, ia, ua sii mai le tatou polokalame i lenei aso ona o malologa o le a tapena mo le Aso Faraile. Ia, e manatu ai e faaaoga lenei aso e tapena ai le tulaga o le tatou fuafuaga masani. Maea ai o le fonotaga a le Kapeneta i le aso ananafi, ia, sa i ai foi nisi o faaiuga masani ai lava i tulaga o mea tatau ona tapena i mataupu taua faaiuga e ala i fuafuaga ma lavasina o atinae, aemaise foi tulaga o faaiuga i tofiga, gasegase ma mataupu lautetele aua le manuia o si o tatou atunuu. Muamua atu ua faatinoina le faaiuga a le Kapeneta e ala i le teuina, moaina ma faamamaina o tafaala uma i le atunuu atoa. Taimi lenei o lo o i ai le fuafuaga ma le faiga faavae sa i ai, e tapena uma konekarate a latou o lo o i ai moavao ma le faamamaina aemaise le moaina uma o tafaala ma alavai i totonu o le tatou atunuu. Ua faia le faaiugafono i faiga faavae ua maea ona tapena e le Faigamalo, o le a lafo le faamamaina o lumafale, ia, aemaise luma auala ma faoaaai o le atunuu atoa i le pule mamalu a alii ma faipule o lo o lumafale lava i ai ia nuu ma afioaga ma itumalo. Ma o le fuafuaga o le a lafo lea i totonu o fono faavae taitasi e gafa ai lava le nuu ia, le itumalo ma pitonuu ma le faamamaina, moaina, faamama, teuteuina o latou lumafale e latou lava. Ae faavasega i ai le tupe ua uma ona tapena i faiga faavae a le Malo sa faaaogaina i latou sa faia konekarate nei. O le faamoemoe ua atagia i le tulaga lautele, e i ai le faamoemoe maualuga ina ia lafo pea le faamamaina o aai ma faoaai ma lumafale o aiga i aiga lava latou, ina ia i ai le tulaga e le toe faalagolago i le tatou Malo e toe o atu e faamama lumafale o latou, aemaise lumafale o nuu ma itumalo lava ia, ae lafo i nuu ma itumalo taitasi e gafa ma lea fuafuaga. O le faamanuiaga, e faatupe lava e le Malo le faamamaina o lumafale, tafa auala, aemaise foi luma maota ma faoaai i totonu o itumalo taitasi. O lo o maua foi le avanoa mo i latou sa faia konekarate nei, latou te faamamaina nofoaga e le o auai nuu mavae. O lona uiga o le talafatai atoa o Apia, o ogatotonu o Vainuu aemaise i tulaga o alatetele ma i ai togavao tetele i le va o nuu ma afioaga, e le oo i ai le tulaga o le teuina e nuu ma itumalo ma aiga taitasi, o le a faaauau ai konekarate a i latou o lo o faaauauina a latou atinae i totonu o moagavao ma tulaga faapea. O lo o i ai le fuafuaga ua amata le polokalame lenei i tulaga o le faamamaina ma moaina o vao o alavai, o lo o tumau pea ia i latou o lo o faamamaina i lalo o konekarate o lo o i ai i le taimi lenei. O lenei fuafuaga faatoa faamamaluina i le tatou Tala o le Tupe 2026, a o le a faagasolo pea taualumaga o konekarate faaauau ma mea uma talu ona amata mai le polokalame lenei ia i latou sa faatinoina. A o le auga autu lava o le faamoemoe lenei ina ia maua ai atinae i totonu o nuu ma afioaga e fesoasoani i tupe maua faaopoopo i lalo o fono faavae ina ia teu lava e le nuu, afioaga, a latou lumafale ae maua ai foi seleni aua le atinaeina o nuu ma itumalo. Lona lua, ua faaauauina le tofiga o le Komiti Faufautua Faapitoa e gafa ma totogi o le tatou Malo. Ia, ma ua toe i ai le faamoemoe e toe faaauauina ai le sui o le Komiti atoa sa i ai muamua ina ua maea ai le 3 tausaga talu ai, a ua toe tofia ai lava i latou o e sa gafaina ma lenei Komiti Faapitoa ona o le matau a le Kapeneta ma le matau foi a au nei o lo o vaaia le Matagaluega, e taua le faaauau o le galuega ia i latou ua uma ona i ai. Ua i ai lo latou tomai faapitoa ua malamalama mai le 3 tausaga talu ai. A toe i ai foi nisi fesuiaiga, o lona uiga o le a toe to'a le galuega i le toe tau faamasani, aemaise ai foi tulaga o le toe tau faamanino. Peitai, o lea ua tatau ona soo le fau ma le fau i le faatinoga o latou galuega. O lea lava la ua faatumauina ai le Afioga i le Taitaifono, le Afioga ia Tuala Falani Tiagitag, o le Taitaifono lena, Sui o le Komiti le Afioga ia Muaausa Joseph Walter, ia ma le Afioga ia Lemalu Sina Retzlaff. Ma o le a faaauau le isi latou auaunaga totonu o le tatou galuega o le faatulagaga o totogi, tatou tribunal mo le isi 3 tausaga. O le aso foi ananafi na tofia aloaia ai le Pule Sili o le Pulega o le Matagaluega o Pisinisi, Alamanuia ma Leipa. I le maea ai o le faaiuga a le Kapeneta ua tofia aloaia ai le Afioga ia Fepuleai Roger Toleafoa, o ia lea o le pule fou o le a na tauaveina mo le isi 3 tausaga ia totonu o le Matagaluega o le MCIL. Ma ua matauina foi ia ua lava lona silafia i le tulaga o le tauaveina o le Matagaluega aua le va i fafo ia ma le totonu o le Matagaluega i pisinisi alamanuia ma leipa a le tatou Malo. Lona fa, ua maea foi ona tofia le Pule Sili o le Matagaluega o Fesootaiga ma Faamatalaga Tau Tekonolosi. Ua tofia ai le tofa ia Leaso Soli Faleupolu, Ronnie Siosi Aiolupotea, ia o se tasi foi o lo o galue pea i le Matagaluega i le taimi lenei. Ma i le faaiu ai o le faaiuga a le Kapeneta ua tofia ai aloaia o ia e avea ma Pule Sili o le Matagaluega Faamatalaga Faatekonolosi mo le isi 3 tausaga. Lona lima, ua pasia e le Kapeneta le tulaga o le faaleleia i se tulaga vave le Ofisa o Faamasinoga, ma ua pasia ai le tinoitupe e $4.6 miliona e ala i le toe fausia atoa o le taualuga o le Maota o le Faamasinoga i Mulinuu. E pei ona silafia ua fai lava si faaletonu o le Maota lenei talu mai lipoti ua aumai, ona ua i ai tulaga ua tele le nofoaga o le taualuga o le fale lea ua tutulu, ma ua pasia aloaia e le Kapeneta se galuega toe faaleleia, faaalu ai le tinoitupe i lalo o le $4.6 miliona, faaaoga ai le tatou tupe o tupe faaleoleo mo fuafuaga le maalofia, tatou unforeseen. E i ai le faamoemoe o le a faatulaga uma ai inisinia, o le a latou silasila i le faatuina o le isi laasaga fou ma siaki uma le fale po o gafataulimaina le malosi atoatoa e mafai ai ona suiga fou lea ua faatulaga i le taimi lenei. E i ai le faamoemoe e le tatau ona uma le tausaga fou e le i maea le galuega lenei. E fia faailoa ai foi ma le aloaia le fesoasoani mai a le Malo o Saina, sa latou foaia le $200,000 e amata ai tapenaga mo lenei faamoemoe. Lona ono, ua maea ona atoa uma mai totonu le 13 itumalo o Taitaifono, filifiliga o Taitaifono o le Fono Faavae, ma ua faatulaga nei le Matagaluega i latou uma o e sa talosaga i avanoa nei. Matauina ai se taimi ona faasilasila aloaia loa lea i le tulaga aloaia a le Afioga i le Minisita o le Matagaluega, ia e logo aloaia i latou ua faamanuiaina i le filifiliina o Taitaifono o mataupu uma nei. Ma o fautuaga lava na aumai mai le panel ma i latou na filifiliina Taitaifono nei, o lea sa faamautuina e le Kapeneta, ma ua atoa ai le fuainumera 51 itumalo, 51 Taitaifono. O lea foi la ua faasolo i le taimi lenei le filifiliina o le aufaigaluega e toalima, ia ona agai loa lea o le Taitaifono e filifili ia lana aufono e ala i le Fono Faavae. A o le filifiliina o le Fono Faavae mo ona sui auai, e manaomia lava le i ai o le soalaupulega i le va o le ua tofia faa-Taitaifono, aemaise foi nuu ma afioaga e filifili mai a latou sui aua le faamoemoe lea. E i ai itumalo ua fai le faaiuga a le Kapeneta e taitoalua ia Taitaifono, ona ua manatu le faaiuga a le Kapeneta e i ai itu e tatau ai ona faia le tulaga lea, o le puipuiga lava ina ia mau le agaga maualuga e lelei, faamaoni ma sagatonu le tauaveina o le poloketi lenei. Ma se taimi mulimuli ia ona faamanino lea ma faamalamalama, ona e i ai nisi o sui faatoa pale mai tofi faipule, a o nisi o i latou o e foi sa avea ma faipule muamua, a sa lelei la latou galuega o le tauaveina o Taitaifono. Ma o lo o amanaia ai foi nisi o faipule i le Itu Agai, sa lelei le latou tauaveina o latou interviews, ia o lo o aafia ai foi faipule o e sa i le FAST, ia o lo o aafia ai foi ma faipule sa o le palota ae le i faamanuiaina. Faamoemoe lava o le filiga a le Komiti sa filifilia ia Taitaifono ia paleni ma ogatusa ma aiaiga ma faavae na mafua ai ona filifili ma faia le iuga ina ia fai se panel lelei e latou te tauaveina Taitaifono ma le latou filifiliga. O nisi o i latou e toafa e le i apalai i avanoa faa-Taitaifono ma e le o filifilia foi. O nisi o i latou e toavalu sa latou tapena se tusi tetee e uiga i le latou le auai ma lagolagoina le poloketi, o latou foi lena e le o filifilia i lalo o le faaiuga a le panel na aumai. Se i vanaga ai lava i latou sa lagolagoina le faamoemoe, ia, ma latou talitonuina, ma sa lelei foi latou faaiuga na tuuina mai e le panel, o latou na sa fai ai le faaiuga a le panel ma ua fai foi i ai le faaiuga mulimuli a le Kapeneta. O le vaiaso lenei e toafitu toavalu a tatou gasegase o lo o faasolo pea le polokalame lenei o le auina atu o tatou gasegase mo le togafitiga i atunuu mamao. Ae o lo o loloma ai le tulaga o le tapenaga aloaia a le Matagaluega o le Soifua Maloloina mo le faia o le auala fou ina ia mafai ona gafataulimaina e Samoa ona togafiti tatou tagata i nei. O lo o faataatia le polokalame ma le reform fou o le soifua maloloina e 3 tausaga e faataatia ai. Lenei polokalame o le a auina mai ai masini eseese e le o maua i Samoa. E le i lalo ifo o le 20 masini fou o le a aumai i Samoa nei e tapena uma ai togafitiga o lo o mafua ai ona ave e tatou tagata i fafo. Le aso foi na logoina ai ua lelei le tatou masini okesene ma ua toe lelei le tatou CT scan sa tapena uma le vaiaso lea na tea atu nei. A o le faamoemoe o le polokalame lea na ou tauatua muamua le 3 tausaga, o le a aumai ai ma fomai fesoasoani e 30 mai fafo i le tausaga fou e fesoasoani i le tulaga o lo o i ai le sioki o fomai. O le a tapena mai foi le polokalame lenei i latou e omai e faagaioi masini uma nei, e le lalo ifo o le 20 masini, e le gata ina omai e faatino le auaunaga operate, ma ia i ai foi le tulaga e omai e aoao, train, ia, ma monitor masini uma nei, ina ia umi le latou soifua, aemaise le faaaogaina ma maua ai tulaga o togafitiga o lo o taumafai i ai. O le faamoemoe o le mataupu lenei, e pei ona ou fai atu, ina ia gafataulimaina le togafitiga o tatou tagata i fafo. 10 i le 12 miliona i le tausaga lea ua tatou i ai. O se tupe tele. A ua faatino le polokalame lenei i lalo o le aiaiga e tapena ai se faiga faavae mautu ina ia oo atu i le isi 3, 4 tausaga o lumanai, ua le toe i ai le tulaga o le faalagolago o tatou o le ave o gasegase i fafo. A ua lava masini, lava tagata faigaluega, lava fomai, gafataulimaina le togafitiga o tatou tagata i inei. O lo o faasolo le tapenaga o le tatou falemai fou i Salelologa ma le falemai fou i Tuanaimato. Nei tapenaga uma, faamoemoe e fesoasoani a o tau togafiti ai le tulaga tau na faaleleia o le tatou falemai i Motootua. O nisi a tatou mataupu, pei ona silafia o le Aso Toonai lea na tea nei, sa feiloai fiafia ai le Kapeneta ia ma le Fono a Ekalesia Soofaatasi. Auga ma le faamoemoe o le manatu autu e i ai le sao taua a Ekalesia uma i Samoa mo le atinaeina o le tatou atunuu. Sa folasia ai foi le lagona lenei e tatau lava ona silasila totoa tatou atunuu e ala i le tulaga o le ofi mai o isi Ekalesia faapaupau i le atunuu. E tatau ona silasila lelei i le tulaga lea. O Ekalesia latou te le o gatasi i le latou talitonuga ma le faatuatuaga e faavae i le Atua Samoa. Ua tatou vaai i le mea lea na tupu nei i Ausetalia ma Niu Sila. Ua amata ona faaali le aiatatau a lotu le kerisiano nei i totonu o Niu Sila. O le manatu autu o le tatou faigamalo, tatou te le mananao tatou te oo le mea lena i le lumanai. Taimi lava lenei e fofo ai, afai e i ai ni ekalesia e le talitonu ma faatuatua faatasi i le tatou talitonuga faakerisiano, e le tatau ona talia i inei. Ma e tatau ona tatou puipui ma liolio i le tatou Faavae. Peitai, o lo o i ai aiaiga i lalo o le Faavae e tatala ai pea tapuaiga, so o se tapuaiga. O le itu maaleale lena sa faaali i le fonotaga a Ekalesia Soofaatasi ina ia o tatou malupuipuia. E gata i lea, na matua avatu le feau talosaga ina ia laugaina le mataupu lenei o fualaau faasaina, sauaina tina ma amio mataga, sauaina o fanau, fualaau faasaina ua mumu saesae i le atunuu. Taua ai le laugaina le upu folafola a le Atua e le gata i le itu faaleagaga, a o aafiaga faaletino lea ua matua tatou aafia ai i lenei taimi. Ma i le feiloaiga ma le Afioga i le Komesina ia ma le tatou Intel le aso, na oo mai ai le lipoti, e le i lalo ifo o le 50 tagata ua taofia nei e leoleo ma molia i le tulaga o fualaau faasaina. Ua uma foi ona ou faatonuina uma le Matagaluega a Leoleo, aumai uma i luga mo le silafia e le atunuu i latou nei. Pau lava lea o le auala latou te lagona ai le faaeteete, aua o le a aumai latou ata, aumai latou igoa, mai o latou nuu ma latou afioaga, se i silasila i ai le aafiaga o lo o i ai latou nei i le atunuu. Pau foi lea o le auala e talitonu ai o le a fefefe ai tagata nei e faaauau le mea sese ma le mea leaga lea e faaauau i le atunuu. O i foi e aapa atu ai lava le tulaga o le taumafai i le fesoasoani i le pule mamalu a alii ma faipule i a latou puleaga ina ia vaai tagata nei o latou afioaga ma nuu o lo o omai i le taulaga ma nonofo ai ma latou faia uiga nei ua taumafai atu le Matagaluega o Leoleo e faaitiitia ma tineia le tulaga o le fualaau faasaina i le atunuu. Ma ou te momoli le agaga faafetai ia i latou uma o le Matagaluega a Leoleo, aemaise le Pulega ma le Sui Komesina o lo o vaaia le Matagaluega, o lea faatoa amata ona tatou o e fai le mea ua leva ona tatau ona fai. Ma e avatu le faamalosi ma le tautinoga faaauau le galuega i le mea tatau ona fai aua le puipuiga o le atunuu. Sa feiloai foi ma le asosi a le aufaiaoga uma, pule aoga ma asiasi aoga uma o le atunuu. O le mau lava le tasi, aua o lea ua tatou vaai, ua oo i totonu o aoga le mafiafia o le faafitauli lenei. Tama ma fanau ma teine aoga ua aafia i le fualaau faasaina. Manatu laia, ia, e pau lea o le auala o le fai o le fesootaiga vavalalata, alii ma tamaitai faiaoga ma puleaoga, o latou e ala ai le ola aoaoina o alo ma fanau o le tatou atunuu, ma latou uma foi nei o lo o i ai le tulaga o le fesootaiga vavalalata i le aoaoina 80 itula o le aso e feagai ma alii ma tamaitai faiaoga. Ma le agaga e taua la latou foi matafaioi ma le latou foi auaunaga ina ia taumafai e taofiofi ai faafitauli, amio, sauaga mataga, tamaiti aoga, fualaau faasaina ma mea uma faapena. Aemaise le sootaga vavalalata ina ia maua le agaga o le galulue faatasi o alii ma tamaitai faiaoga, puleaoga, aemaise le tatou Malo. Sa faatalanoa ai foi le tulaga o le a fofola ai faamanuiaga mo totogi o faiaoga, aemaise ai le talosaga sa tuuina mai, ua leva ona faavae le asosi alii ma tamaitai faiaoga e leai se nofoaga tutotonu. Ua uma ona ou tautino o le masina o Ianuari e le i maea ua maua le nofoaga ma le fale e faatino ai a latou galuega, aua le faamoemoe o le tapueina o a latou galuega faatino aua le manuia o le asosi o alii ma tamaitai faiaoga. Ia, manatu pau na o nai mataupu ua ou manatu e faasoa mo lenei taimi, ae mo le silafia e le tatou atunuu, tatou polokalame uma nei ma tatou faasalalauga nei o lo o tuusao i luga o upega tafailagi. O le aso ua fai ai le tonu e tatala le tatou faasoa e ala i a outou fautuaga ma comment i luga o le tatou polokalame lenei. Ou te tatalo atu ma lou agaga faaaloalo, Samoa e, le au maimoa ma i latou o lo o maimoa mai tatou polokalame lenei, ou te tatalo atu i le agaga ina ia alofagia le tatou gagana ma le tatou faasoa lenei. O le agaga o le tatalo atu ina ia toe tatala le tatou faasoa ma fautuaga, e taua le tuualalo talafeagai mo tatou polokalame lenei, ae le manaomia le saunoaga le mafaufau ma le migao, e leai se tatou mea lelei e maua ai, ae faatupu vevesi. O le agaga moni o polokalame lenei mo le silafia i le maimoa mai e le tatou atunuu i tulaga o faatalatalanoaga ina ia manino le mata o le vai ma tai ai ma fai ai le tatou faasoa talafeagai. O lea ou te tatalo atu ai, ou te taunuu mai i le tatou polokalame lenei ma isi foi taitai o le Malo sa i ai o taofi i mea nei o comments. Ona o le mea la lenei, e tatala le avanoa ae sau ai ma comment e le talafeagai, e le maua ai se mea lelei, ma le mautu ai le tulaga o le tatou polokalame. Ia, ua ou talosagaina le Ofisa o Gafa ma Faamoemoega, saunoa mamalu, saunoa aloaia, ma e fautua mai i mea e lelei ai le tatou Malo ma lelei ai le tatou polokalame. Ae aua e te faasea ia ma tulai tulaga o lou laulauvavale ma tulaga faapena, e leai se mea lelei ma e le toe talia ai oe i luga o le tatou page tuufaatasi. O le agaga galulue faatasi ma le tulaga, ia o le tatou maua le agaga femalamalamaai i mataupu uma. O lo o taumafai foi le au tusitala e fesili mai ia te au le Taitai o le Malo, ia ma ou taumafai e tali atu ma faamalamalama. Ia o lo o i ina le tofa le maimoa mai a le tatou atunuu. Tatou talanoa i le talanoa e masani ona talanoa ai Samoa. O le a lea? O le ava fatafata, faaaloalo ma le tamaliiaga. E malu ai le tatou gagana ma ia manino ma malamalama ma matagofie ai le tatou polokalame. Ia, o le tautalaga lea mo le aumaimoa a le atunuu. Ae lafo atu ia, tatou au faasalalau ua foli mai foi lo outou foe. Ia po o a taualumaga o lenei aso. Ia ma le agaga faaaloalo. Lau Afioga, lenei itula, o le fesili faamolemole lava lau Afioga i le Taitai o le, o le Malo. Leai o le tulaga lea i le mataupu lea i Taitaifono mo itumalo o itumalo e 51 faamolemole. Pe toafia ia itumalo ia e taitoalua a latou Taitaifono faamolemole lau Afioga? Pe toavalu. Toavalu. E le o ia te au le lisi ae pe toavalu itumalo na e taitoalua. Faamanino ona o le pe mafai ona faamanino mai e lau Afioga le tulaga lea i itumalo e fa ia faapea e le i apalai, ia ae faapea foi itumalo e valu ia faapea o lo o i ai tusi tetee. Lona uiga e le auai ia sui po o le a tonu le. O itumalo e toafa ia e le i auai, o sui uma o le HRPP lea e le i apalai. O le tali, o le information na aumai e le panel, o latou ia ta le taimi na tapuni ai ia tusi apalai o interviewers, applications for the chairman, e toafa e le i apalai. A o le toavalu, na o atu lava ma tusi e tetee le, avatu a latou tusi e tetee le poloketi. E le o ia te au le igoa o itumalo ia ma igoa o sui. Ia, ma na fai sao ai lava i ina le faaiuga a le panel e le auai i latou i le, i le filifiliga leaga na o atu ma le tusi tetee. Na i ai le tusi na saunia e le HRPP e tetee uma ai ia ia i latou e o i le interview. Ia ma tetee le poloketi, o le tusi lena lea na oo mai. Na o le toalua faipule a le HRPP e le i tetee le poloketi, a na apalai foi. Na o Lima, Cram, ma Tuiā Fuatogi. Pau foi la na tagata a la e filifili faataitaifono. A o le toatele uma e atoa ai le 14 o latou na tetee le poloketi ia ma ma le lagolago le poloketi, o la na fai i ai le faaiuga a le panel e le filifilia. Faamanino mai lava faamolemole lau Afioga, o a ni vaega na pe na folasia po o a ni vaega o lo o tetee ai ia le vaega sui o le Vaega Faaupufai a le HRPP. A o le isi la maga o lau fesili faamolemole lau Afioga, lona uiga la o i latou ia e ese mai le toalua lea ua filifilia, sa filifili loa la e le panel ia ni tagata e O isi tagata na o atu faatasi i le interview. O latou ia toavalu lea na tetee ua faaali le latou tetee e le i consider ina foi la e le panel leaga la ua tetee le poloketi. Toafa lea e le i apalai i tulaga o Taitaifono e le i faaaogaina foi. A o le toalua lena lea na tau mai ia te au o Vaimauga 3, Vaimauga 4, Vaimauga 4. Ia ma Safata 2. Pau na o tusi talosaga na talosaga sao lava la talia lelei le poloketi. A o le toafa ma le toavalu lea la sa fai le faaiuga a le Komiti. Faafetai lau Afioga ua malamalama. O le isi o le isi au mataupu faamolemole ona o le e le i aofia i totonu o lau saunoaga nei. Ia ae ou te iloa o se fesili tuliloa o le tulaga lea i le malosiaga tau eletise. Po ua taunuu mai afi e 5 le se le sa saunoa lau Afioga i le isi tatou feiloaiga foi e aumai e faaleoleo foi lea mo le taimi lenei o le Kerisimasi ma le tausaga fou i le maualuga o le demand. O le ma feiloaiga ma le Pule Sili masalo pe masina pe 2 masina talu ai, na faailoa mai ai afi ia e tatau ona taunuu mai e le i faia le Kerisimasi mo le pisi o le Kerisimasi. A lea na faatoa logo le Kapeneta i le afiafi o le Aso Sa, ina ua fai foi ma pepe mai le power, ona o le matou talitonuga, afai e taunuu mai afi nei e le i faia le Kerisimasi, e le tatau la ona pe le power. Ae ua avea la le pepe o le power ma fesili ai, ae tau, ae tau mai, faatoa taunuu mai afi i le aso 28 masina nei. O lona uiga, taunuu mai afi ua tea le Kerisimasi. A o lea sa ma feiloai faapea mai o afi e tatau ona faapipii uma e le i faia le Kerisimasi mo aso pisi. Ia, o le latest la lena na sue atu le Pule Sili faapea o la e malaga i fafo. A o le acting CEO lea na logo mai le Kapeneta i le fono a le Kapeneta i le Aso Sa. Ia, faatoa taunuu mai afi i le aso 28. O le aso lava lea na faamoemoe e taunuu mai ai afi po ua delay lau Afioga? O au na ou faamoemoe i le saunoaga na aumai o aso pisi. O lea ua alu aso pisi. O lona uiga o tatou aso pisi e tatau ona amata atu i le aso muamua o Tesema. Tai. Nemo. O le fesili tuliloa i le tulaga lea e pei ona e saunoa i ai, o lea ua taoto ia le aso 12 o le masina o Ianuari e tatalaina ai le tulaga o fono faavae. A lea ua manino i lau saunoaga e toafa i latou e le o mafai ona apalai. O le a le isi laasaga e laa i ai ia le ia, ia, ia le panel po o i latou o lo o, pe afai lava aua o lea ua avanoa la tulaga ia o itumalo ia, o lea e le o i ai ni latou Taitaifono. Afai e te le i apalai e le mafai ona filifilia oe. O le a la na filifili na o tagata na apalai. Manatua foi o lea na tatala le avanoa i itumalo uma. O latou la e le i apalai, which means they are not interested. E le o manao e filifili latou faa-Taitaifono. A la na filifili latou na apalai. O le vaega la lea e le i apalai e aofia ai ia faipule ia ua manumalo mai itumalo ia faamolemole. O latou na manumalo mai ae le fia apalai e le i avea ni tusi apalai e usitaia ai le valaau mai a le panel e o atu e avatu tusi apalai pe a fia Taitaifono. O le a la se tofa lau Afioga pe afai ua leaga o lea ua folafola e le Taitai o le Itu Agai e oo le mataupu i le Faamasinoga ona o aiaiga ia, faamolemole lau Afioga. Ia, o lana lena aiatatau. Afai e manao e fia o le Tulafono, afifio le Tulafono. E le mulimulitai galuega a le Malo ma le faatinoga o mea ia e faatulaga atu i ni o latou lagona. Fai fia o le Faamasinoga, tala aao le Faamasinoga. Ae le taofia ai faaiuga a le Malo o lea ua tapena. Ua uma ona fai faiga faavae, ua uma ona tapena faiga faavae fou a le Malo o lea faatoa taunuu mai, apalai uma tagata e fia avea ma Taitaifono lea na faatulaga. Lea e mulimulitai uma i ai le 30+ o itumalo, 40+. Ioe. Ia, a lea na o le tofa lea e fai le faaulumalo e le fia apalai. E manao la e le apalai ae filifili e le faiga faavae. E le talafeagai. O le tagata e le usitaia faiga faavae a le Malo, ia e faapena foi ona fai le faaiuga. Fesili atu i le tulaga lea i le tou feiloaiga ma sui o Ekalesia Soofaatasi. O lea na manino lau saunoaga i le tulaga ua i ai ia Ekalesia ua ofi mai totonu o le atunuu e le talitonuina ia le tulaga faavae i le Atua Samoa e pei ona tatou tapuai i le Atua. Ma le upu moni, o lea ua i ai le Ekalesia faapena i totonu o le tatou nuu ua silia ma le masalo ua silia ma le 15 tausaga o i ai. O lea ou te talanoa atu leaga sa ma talanoa faafesagai ma le faauluuluga o lea Ekalesia. A o lea foi ua manino lau saunoaga, o lea e i ai le vaega o le aiaiga o le faavae e saoloto ai tapuaiga. O fea la o i ai le tofa lau Afioga? I le vaai mamao mo le lumanai, e le o aliali i le taimi lenei. A o lea ua tatou vaai ua aliali i tatou nuu tuaoi. Afai tatou te puipui i le atunuu, ona tatou vaai lea ia mautu le tatou faavae i le puipuiga e faavae i le Atua Samoa. O lou lena talitonuga ma o le talitonuga lena o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. E le o malanai i le taimi lenei. A o le a le mea lea ua tatou vaai i Niu Sila, la ua savavali mai le au Musalemi i le isi pito, ae savavali atu le au Kerisiano Niu Sila i le isi pito. E tatou te talia le mea lena ia Samoa i le lumanai. E mafai ona tatou talia le mea lena. O le ala na ou avea i le fonotaga a le Ekalesia Soofaatasi e liuliu i ai le tofa a le Ekalesia, po o le a le latou vaai faa-kerisiano i le lumanai. E le afaina le talia o le puna mai o Ekalesia Kerisiano latou te ogatusa ma le tatou talitonuga. A o le vaega lea o le Faavae, e tatau ona toe tilotilo i ai ia le atunuu, aemaise lava le Ekalesia. E le tupu i le taimi lenei. A i ai le ituaso e liliu, liliu lava o tatou tagata ae fotuai se fuainumera toatele a se Ekalesia faapaupau i Samoa, ae ona tatou vaai loa lea i le mea tatou te le fia vaai i ai. A lea ua tatou vaai i ai. Pau lea o le mea e tupu ai vesiga ma tau ai se atunuu, ma tatou toe oo i le toto masaa, o le faatuatuaga. It's all about the belief. E lea ua tatou vaai nei, le a le mea la e tupu i Gaza ma nuu o le Atua Isaraelu. I le vaai mamao mo Samoa mo le lumanai, tatau ona tatou faaeteete. Na o le, na o le talitonuga lava tatou te iloa tatou te tasi i ai o le a? O le tatou Tama i le Lagi. A i ai la se isi Ekalesia e latou te omai ae faapea mai e i ai le isi Atua e ese atu ma le Atua o Samoa, i lou taimi faa-Taitai o le Malo ma lou taimi faa-Palemia e tatau ona fai le mea lea. Ma ua ou sauni foi i le tulaga o le a le finagalo o Samoa, po o se referendum, po o le a le talanoaga a Samoa e fai ai le mea lea, toe sui ai le faavae lea i le tapuaiga o Ekalesia saoloto, e tatau ona fai. Ma e le tatau ona tuua le mea lea. La ua tatou iloa, a lea ua ulufale mai Ekalesia e le talitonu i le Atua. O le a le tatou vai? Lea o le a toe ave le feau faamalosi e amata i le tatou anapogi lea o le a fai nei. Ua sa se tagata ona toe pao se masini i se Aso Sa. O le a le mea lea ua i ai tagata mai fafo ia ua omai pao masini? Ona e le talitonu i le tatou Aso Sa. E le talitonu i le tatou tapuaiga. Even foi i galuega a le Malo, lea o le a ave le malosiga, ua sa se galuega tau konekarate ona toe gaoioi, masini, mea uma i le Aso Sa, tapu. Se i vanaga tatou auaunaga masani mo le fofoga taumafa o le atunuu, tainane foi ia leoleo, falepuipui, falemai, ma tatou services e mafai ona faataunuu. A o le Sapati lava ia, ou te le iloa. Aua o le sosologatug'a lea tatou te vaai loa i le isi tulaga ua le fetaui. E i ai nai feeseeseaiga i tulaga ona o aso Sapati a tatou. Ae foi tou te silafia le fetuunaiga i le mea lea o le Ekalesia, tulou lava foi le tau o le Ekalesia Aso Fitu. Leaga e i ai isi lea ua lilifa mai i le tatou Sapati, e i ai isi o la lava e tumau o le Aso Toonai o le latou foi. A o le talitonuga, o le eseese o aso, a o le talitonuga, e tasi lava le Atua ma faamamalu le latou Sapati. A o le tulaga la lea o le lē talitonu i le Atua, toe ese le latou talitonuga, e le talafeagai. Ma o i ina lea sa ave ai le mau i le Ekalesia Soofaatasi e toe silasila ma vaavaai, e le mo nei, e le mo nei, ae i ai le taimi i le lumanai tatou te vaai ai loa. La outou vaai i le talitonuga a tagata nei ia Allah, they die for their God. O le a le mea lea na o le au faapapomu ma tagata e o e osofai i mea ia. We don't want that to happen here. E le manaomia le mea lena i le atunuu. Aua e tulou lava, e o lava tatou, ia i ai mo, tulou lava, tulaga o latou foi mea e faalalata ai tagata lotu. E mafai. Ia lotu foi e i ai latou talitonuga e tetele o latou tamaoaiga. Faauluulu mai mea e maua ai le tulaga o le ola saoloto o tagata. Ia ae aveese uma ai le tulaga lea sa tatou ola mai ai, o le Atua e faavae, faavae i le Atua Samoa. Lou finagalo la lea ua e saunoa i le afiafi lenei i le taimi lea ua e seei ai avea oe ma taitai o le atunuu ina ia vave ona faatino le tulaga lea mo le puipuiga ma le laveaiga o Samoa ne i mea ane ua tulai mai se faafitauli. O le tuualalo lena lea na ave, leaga o le matafaioi, o le, o le Ekalesia e sau ai le mau. Lea ua uma ona ou faamatali le lagona o le Malo. Are we safe to keep on going this way? O sefe Samoa mo le isi 100 tausaga i le mea lea o le faataga mai o isi tapuaiga, leaga lea ua e faitotoa le La ua i Niu Sila. Toa le mea mulimuli lea na tu mai. E o atu le autau a Niu Sila, tulou lava, prayer warriors e alalaga le suafa o Ieova, ae omai isi tagata e ese foi le latou Atua. E talia e Samoa le mea lena i le lumanai. I lou la talitonuga, la ua uma ona ave le tuualalo i taitai o Ekalesia. O latou la, e aumaia le tuualalo faaleagaga. Faapea mai le Malo, ua matou talitonu, o le mea lea ua tatau ona tatou tilotilo e fai. Ia ona fesili loa lea i le atunuu, aua e fai le faatalanoaga o le atunuu. E le faia toatasia e le Malo le tonu, leai. Tatau ona consolidate lelei Samoa atoa, po o fea o taoto ai le latou finagalo. O le mea e autasi i ai, po o se tusigaigoa, ia po o se maliliega referendum e fai atoa e consider ai le mataupu lea. Faafesili atu i le tulaga lea o fualaau faasaina. O lea ua, e le pei ona e saunoa e pei ona faailoa e le Matagaluega o Leoleo, lea foi na taofia mai i latou i tulaga lava o fualaau faasaina. I lau sailiiliga e toalua ia nisi o alo o faafeagaiga o lea e aafia ai ia i latou nei. A o lea e alu le polokalame faalauiloa e le gata o le leai atu o fualaau faasaina, aemaise o lea foi e taulamua lau Afioga i le tulaga pei ona i ai le feiloaiga o sui o nuu ma sui tamaitai ma le tele o polokalame faiaoga ma tulaga faapena. O le a se matau ma silasila a lau Afioga? O lea e alu faalauiloa a o lea e faatuputeleina le tulaga e. O le taimi muamua lenei o lea faatoa 3 vaiaso talu ona tulai le Ofisa o Leoleo e fai le mea lea. Lea faatoa maua ai nei le mea lea o le 40+ tagata lea ua maua mai. Ma e le toe taofia le galuega lea a leoleo. Po o ai lava, po o ai lava tagata e maua atu. O le faamoemoe, ia taofia ma faaitiitia ma tineia. O le mafaufauga tele lena. Po o ai lava la, a faapea foi la o aafia ai ni alo o ni faafeagaiga, aumai i luma. Aumai i luma se i silasila Samoa po o ai. A faapea foi o aafia ai ni alo o ni faipule po o ai ni tagata, aumai i luma. Aumai se i silasila Samoa po o ai tagata nei. Ia ona iloa ai loa lea i ina, o ina e amata ai la le mea lea o le tatou vaavaai po o ai, aua e tatau, o lau mau, o le atunuu e tatau ona matuai vaia uma le agaga, le agaga o le governing ma le protection o le mataupu lenei. Aua e tolaulau loa igoa o latou nei mai o aafia, ia ona tou iloa loa lea o le faaeteetega. Ae pei lava o le mea lea e pei e faapumoomoo lava. Ioe. E na ona nofonofo lava ona uma ai lava lea nana i ina. A o le ituaiga mea e tatau ona fai, ua molia ma ua maua ai, pei ona ou fai atu, le 10+ raids lea na fai nei, e matautia. Matautia le mataga, maua ai faiaoga. Ioe, o isi tagata, o tagata taualoa o le Malo. Faigaluega lelei, suetusi, loia. Ia se i silasila la outou i ai. A o lea e taumafai atu nei, lea foi na ave lau upu faamalosiau i faiaoga, leaga e toalua faiaoga na maua ai. O fea la le mea o le a tatou toe nonofo ai ma omiomi faaniu aleale le faafitauli? Ua tatau ona faailoa. Pau lea o le auala e poloka ai. Pau foi lea o le auala e fesoasoani ai i alii ma tamaitai leoleo, e fesoasoani i taofiofiga. Ia o le mea sili na leaga, o le suetupe i le ola o le atunuu. It's blood money. As I always said, o le tupe na o le tupe mai le toto. E le ni tupe lelei. You know, tupe palapala mea ia e maua ai le tamaoaiga o le aualii lea. Ia o isi tagata e matautia taavale e feoai ai, fale e nonofo ai, ae leai ni galuega. Ia se vaai la i le mea lea e tupu nei. O le aafiaga tele lena o lea e vaai i le taimi lenei. Ma e le toe foi le Ofisa o Leoleo, ua uma ona ou faatonuina, e le toe solomuli foi le galuega. Masina fou, taunuu mai leoleo mai Niu Sila e omai e fesoasoani. Pau lea o le auala. Fesoasoani i le Matagaluega. Ma ua tapena foi, leaga o le soifua o leoleo lea e risky. Na faamalolo nei le isi leoleo i le mea lea o le nofo ma tau le liki le raid na, na ou faatonuina nei le Komesina o Leoleo faamalolo. Tagata faapea, e tatau ona ave e taloka ma faafalepuipui. Latou la ia lea e tauleaga ai le Matagaluega, o le liki o osofaiga a leoleo lea e o. Faafefea la pe ana liki ae o atu leoleo faasaga mai le tagata lea pe a faapea e malosi. O le okiga tagata le mea. E le fair. Uma ona ou fai Komesina nei, fai po o le a le fuafuaga, faamalolo pe charge pe ave e loka po o le a se mea e fai. Leaga e leaga ai le Matagaluega. E danger, e le lelei, e lamatia ai le soifua o leoleo. E vaai atu leoleo ua le maua atu le target na avatu. Ae tasi lea tagata, tasi lea ulu faitotoa, lea na o atu, ae o atu ua sola. Ae maua le tala, na vili atu le leoleo e tau le, vili atu le leoleo e tau o lea o le a alu atu le osofaiga. Ou te talitonu la, o le a foi la e tau faamama le Matagaluega o Leoleo latou ia. Ma ua uma ona ou faatonuina le Komesina o Leoleo e silasila totoa lelei, e le saogalemu ai le ofisa, e lamatia ai le soifua o latou e o e faa... Na tou iloa, o le a le mea na tupu i nai isi leoleo le ia Peniamina le na uma nei? O le a le faataitaiga o le mea lena? E alu atu si tama la ua faatali mai tagata. Same thing. Mea la lea o le kaliki faapenei e le malu faaiuga a leoleo e fai. Ona e a le ituaiga mea lea. E o atu a la ua sauni mai le tagata la i o ma le mea e faalalo ai, tulou lava. E fai ai lea o saofaiga i leoleo lea o atu. E danger. E le lelei. Ma e manatu e lea ua amata ona maua latou nei o lo o e le faamaoni i latou auaunaga e kaliki information i tua e lamatia le soifua ma le ola o alii ma tamaitai leoleo. Taualuga atu ia i lau fesili faamolemole lau Afioga ona o lea ua e saunoa tonu lava i se tasi foi o fesili. Sa fesiligia ai ia le Sui Komesina i le malama analeila i le aoauli. Na fai le feiloaiga ma Ofisa Faasalalau ma Tusitala. Ae pei o se tasi lea o fesili sa agai ai ia le, ia le fesili foi i le tulaga lea ua saunoa tonu lava i ai lau Afioga, ona o lea sa faapea mai e i ai nisi, e i ai se tasi o osofaiga sa o atu, ua leai le tagata, ae na o le toalua o le tagata lea na o atu. Manino mai lau saunoaga i lenei afiafi, e i ai le leoleo lea ua, lea ua, lea ua faamalolo ona o le tulaga lea. O le fesili la lau Afioga faamolemole, po o ai ia lea foi tamalii ua faamalolo, ae po o le a le umi o le a foi lona rank i totonu o le Matagaluega? E le mafai ona ou tuatua le igoa. O le a faatino uma mea i le tulaga faaletulafono, ona faalauloa loa lea. E i ai le taimi e faalauloa ai. Ma o pei ona ou fai atu, o faafitauli nei e le tatau ona toe natia. Ma e i ai le taimi e tatau ai ona faaali. O le leoleo, o le tagata i totonu o le intel lea e faigaluega faatasi ma leoleo lea e fai osofaiga na taua i le tagata lea, o lea o le a alu atu le osofaiga. La ua fai le fuafuaga, la ua faamalolo ma fai suesuega pe i ai le auala faaletulafono e tatau ona charge. E le manaomia, e le manaomia tagata faapea i le Matagaluega. Ia, taualuga mai lau Afioga o le vailoaga nanei Kerisimasi, ia po o le a foi se faamanuiaga mai lena itu aemaise foi o le Malo. O lea ou te iloa o lea foi e le i faatinoa le maliega a le Malo. Ia, faafetai. Atonu o lea ua tatou tulalata i le tatou aulia ma le manuia o le faamanatuina o le Kerisimasi ma le tausaga fou. Atonu foi o le tatou polokalame faaiu lea o lenei vaiaso. Ia, ae tatala le avanoa. Ou te avanoa foi pe a toe call se isi tatou press conference i se taimi lata mai. Ae avea lenei avanoa taua, vaeane ai le loloma mai o le malelega mai le Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo, ia e avatu ai le faafetai ma le faamalo Samoa, faiva alofilima foi o lenei tausaga ma faamoemoega uma, ia aemaise le tatou aulia ma le manuia o le Kerisimasi i le po a nanei. Ia, o le agaga ia ua tatou aulia. Faafetai i le Atua, viia le Atua ua tatou aulia le faaiuga o lenei tausaga. Faiva alofilima mea uma sa tatou feagai ai. Faafetai o lo o taitai pea e le Atua le tatou soifua ma le ola, tatou te faaauauina ai le tatou valaauina. Ia, e momoli atu foi le faafetai tele i le tatou team atoa lenei, e le gata foi o le Press Secretary o le Malo, le Afioga ia Fiso, Tofa ia Fiso, Jennifer ma le latou ofisa, aemaise foi tupu ma ee, tamalii ma failauga o le tatou ofisa nei o le tatou Malo i o latou faiva alofilima, aemaise le faamaopoopoga o le tatou polokalame i le au tusitusi, le aufai nusipepa ma le aufai televise. Faafetai atu foi i le tatou polokalame lenei, momoli atu le agaga faafetai tele ia te outou uma lava, televise faasalalau, aemaise foi nusipepa ma tatou platform, media platform uma eseese i luga o le tatou Facebook. Ia, ona o lo outou afifio mai ma tala mai ao, taimi uma foi sa tatou feagai ai nei tausaga ua faasolo. Ia, o le tatou faamoemoe lava ia, ia o le maua o le tatou sootaga. Va, va lalata, mafanafana, fealofani lelei. Tatou te talanoa ai i so o se mataupu. E tatala lou faitotoa 7 aso o le vaiaso, 24 itula, i ni mea e finagalo e faamalamalama. Pau lava le mea ou te liolio ai, ia pei ona tatou taumafai foi e tau foufou atu le mea na tupu, ia tatou o lava i luga o le laina e ala i tusitusiga. A sao lava ma manino le mata o le vai, toa foi le tai, faafofoga le atunuu, ia, ma le tulaga o le taumafai e faapulapula ma faamalamalama a tatou mataupu uma. A o le agaga lena ma le faamoemoe, taitai atu lo outou soifua manuia i le tausaga fou, faiva ma tiute ma galuega, maua pea le soifua maloloina lelei, ia ma ai pea mata o tou peni tusitusi, ia ma outou fofoga lalelei e fesili ai le mau fesili eseese, taimi uma tatou te feiloai ai. Ia ma tatou tatalo ia tatou maua se Kerisimasi filemu, se Kerisimasi manuia, faatasi ma aiga, ia aemaise le tatou aulia o le tausaga fou aua faamoemoega uma la tatou feagai ai. Samoa ma lau tapuai mai lenei aso, paaga masani a le tatou polokalame o le Palemia ma Tusitala, momoli atu le agaga faafetai tele. Na ona matou piiama ma tatalogo ma sefau, ona o i ina le uta a le faimea, o oe lava o le atunuu, fai tofa ia ma le fai utaga loloto, aua fesilafaiga ma talanoaga o mataupu faapenei. O le auga ma le faamoemoe o tatou polokalame lenei, ia silafia e Samoa tulaga o lo o agai i ai le atinaeina ia ma le tapenaina o le tatou faigamalo. O le ala foi lea o le manino ai o mea uma ma tou silafia ai taualumaga o lo o tapena i ai le tatou faigamalo aua le lufilufiina o lona tamaoaiga aemaise lona atinaeina. Ia, momoli le faafetai tele i lenei tausaga, masina foi sa tatou feiloai ai, ia, i lo outou papale mai pea i tulaga o le tatou polokalame, aemaise le faaaogaina o upega tafailagi a le tatou Malo e ala i le fuafuaina ma le talanoaina o mataupu uma sa faasoa ai aua le manuia o Samoa. A o lenei itula, faamanuia atu le Kerisimasi pe a tatou aulia i le po a nanei, tatou aulia se tausaga fou manuia i le alofa ma le agalelei o le Atua. Faasoifua ia ma ia manuia.